June thla 22 zanlei thawngchim ah kan ton ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawngpang rak ngai tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Lai tun zanlei kan zohṭi dingmi hi Thantlang dirhmun le sining langhter awk ṭhami le chim awk ṭhami kha chim kho le langhter kho ka van zuam lai. Cun sac ralkap nih hramhram in ralkap ah an tlaktermi hna minung 16 an KNDO sinah an i fon timi thawngpang ṭha kan theih. Le kha zong kha tanglei kan zoh te hna lai cun Longlong peng kahdohnak ah sac ralkap thi mi ruak pasarih le hriamnam pawl zong PDF nih an lak timi thawngpang ṭha kan theih. Cun le Yangon ramṭhen thlali chung kahdohnak ah sac ralkap zakhat leng an thi minung pali an tlaih hna i sakhan pakhat zong an sung timi kha thawngpang ṭha kan theih i tuzan le tam deuh kan ruah dingmi cu ralhrang an sunghnak pawl kha si lai. Atu lio nan theih bantuk i Laimi tampi nih kan Chinram huappi lawng kha thil kan zoh tikah a sung tukmi khi kan lo. I atu lio kan dothlennak ah Chinram huap lawng zoh awk a ṭha lo. Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai nih kahdohnak an kalpinak ah teinak maw an hmuh, sunghnak lei dah an panh timi kha zohchih peng ve a hau. Tahchunhnak ah Chinram tlangcung hriamtlai dang hmundang ka dang ah teinak hmuh ahkhan cu Chinram ralhrang zong kha amah tein di te ko lai. I Chinram huap lawng in dothlennak kha zoh awk ṭha ti lo, a ṭha lo i Kawlrampi huap in kha dothlennak in zoh peng le kal peng a hau timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. La tu lio kan dirhmun ah lungdong awk a si lo timi ka chim ka van duhmi si cu. Lai thawngpang chung kan lu lan ah mipi sinah ralring phun in bia chim ka van duhmi cu zeidah a si ti ahcun atu lio Laitlang Chinram hmunkip kakip ah Zack Fighter World 12 a zuang peng. Khoika zawn dah bom a thlak lai timi ahohmanh nih kan thei lo. Cucaah nan him khawhnak ding caah bom bom rak i ralring u law rak fimkhur u. Zack Fighter te pawl rak kai timi thawngpang nan khuabawi nan siah nan khua chung ralkap ummi hna nih thawng nan thanh hna tikah zeirel lo phun in kan khua cu bom a thla bal a thla a thla bal lo a thla bal a thla a thlak bal la lo ti Ti phun i daithlang phun le zeirel lo phun in um ahcun nan ca kha him lo caah zei si poah ah nan ca him khawhnak ding caah ralring te le fimkhur tein um cio timi kha biahmaiṭhi phun chimchih ka van duhmi a si. Asiahcun Thantlang dirhmun kan zoh hna lai i Thantlang hi tu zingzing ka zong ka chawn hna i an dirhmun tete ka hal hna. Nizan, nizan kha kahdohnak fak taktak a chuak i nan theih bantukin kan ralkap zong nunnak a liammi an um. Hliamtuarmi zong an um. Cu ve bantukin ralhrang zong pathum li an thi ve. Pathum li khi ṭha tein a thimi an pum an ruak an hmumi hna si i hi ralhrang hriamnam tete zong kha kan ralkap nih an lak mi tete a um. Le nizan chun kahdohnak kha fak taktak in a chuak. Sac ralhrang pawl nih an rak ṭhuat hna i lanaci hriamngan he hriamhme he minung thazaang he an ṭhuat hna i an phomh. An phomh i kam hnih karlak kahdohnak kha fak ngaingai caah kan ralkap cheukhat zong kha nunnak a liam. Le a tang rihmi ah zeidah an lawh te lai timi chim awk a ṭha lo. Asinain ka chim khomi belte cu kahdohnak hi a fak ko lai. Sac ralhrang nih Thantlang khuapi hi a dihlak in amah nih uk le control i an kuttang ah chiah i mipi thinlung kha Aw mipi moral donghter in mipi thinlung kha buaiter in mipi nih mipi ralkap kha dirkamh ti hna hlah sehlaw support ti hna hlah sehlaw tangka pe ti hna hlah sehlaw kanmah nih teinak hmu usih ti kha ralhrang nih an i timhmi si. I ralhrang ruahnak zong kha mipi nih zong nih theithiam theipa in kan ral hin kan tei hrimhrim peh a hau hi atu kan domi hi Kanmah ram le kanmah khua pei fir le lak an i tim ko he. Kan khua pei uk an i tim ko he. Kan khua a si, kan ram a si, Chin miphun nih kan do lo ahcun aho nih dah do lai timi lungthin ngei bu in dong tiang do ṭi hna usih timi zong kha Thantlang ralhrang kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si. Le atu Thantlang ralhrang an dirhmun hi atu hmaica a van norh pah. A van nor pah ti tikah khan cun ka ti ah khan cun nan theithiam ko lai. Thantlang khuachung kha lak an i tim ti cu nan theih ko bantuk ka chim cang bantuk in an nor ngai. An nor ngai i nizan tini nakin nizan kha tlawmpal hmai a van a van fong deuh. Le zeidah an law ti lai timi cu ahohmanh nih theih si lo. Le tuchun zong ralhrang pawl nih kan ralkap pawl umnak drone nih an ṭhuat ṭhan hna. An phomh ṭhan hna timi zong kha thawngpang theih a si i Thantlang ummi kan ralkap hna ca biatak tein thlacam zong a bawmh an herh, dirkamh an herh timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. I Thantlang a ummi kan ralkap hna hi an, an, an cak, an ṭhawng, an thazaang cak ko. I mipi nih hriamnam kuan eidin tirawl ṭha tein kan pek khawh hna i kan dirkamh khawh hna ahcun Thantlang khuachung mi ralhrang hi tei khawh an si ko. Na belte in kan ralkap hna meithal kuan ca siseh, a herhmi ca chaw le va kan thaw lo i kan pek lo ahkhan cun kan ralkap hna nih hnu an sau tak hau te ko lai. Hnu an sau tak ahkhan cun Thantlang peng ca zong a him ti lo. Cun le ka chim cang bantuk Hakha lampi ca zong a him lo. Thantlang lam, Thantlang peng lam peng siseh, lam, lampi siseh, cun le Khi ri lam hei ti Falam peng lam tampi zong khi an phih dih lai. Atu lio kan dirhmun he pehtlai i mipi nih kan theih dingmi cu atutan Thantlang khuachung ralhrang nih an control i Thantlang peng hna an luh sual ahhin cun Thantlang peng mipi lawng nih kan tuar la lo i Thantlang peng mipi lawng nih harnak nan tong la lo. Pengtlang dang zong nih har an tong dih lai. Ralhrang sinah dah kan i fon law ti lo cun eiding tirawl pawcawmnak ca zong khi a har ngai lai. Atutan ralhrang hin tei khawh an si ko nain mipi ralkap hna nih mipi hna nih kan ralkap hna caah hriamnam kha kan zelpiak hna a hau. Hriamnam an ngei ko ka zum ko hna asinain hriamnam an ngei lo ahkhan cun lungtu mi cheh awk an ṭha lo i Hnu sau kha hau te ko lai. Zei si poah The Chinland Information nih mipi sinah thazaang pek ṭhan kan duhmi hna cu kum caan saupi a dik. Raltuknak kan kalpi cang, dothlennak kan kalpi cang, kum nga leng si cang. I mipi zong nih tam tuk tangka nan thaw cang, nan ba, nan cei, nan lung zong a dong pah, kan ralkap hna nih nan duh ning zong ral an tei piak kho hna lo tikah khatalei ahcun nan maw ve hrimhrim lo. Le zei si poah kan ralkap zong tu ah sersiam a herhmi tete zong tampi an sersiam cuahmah i kalpi le tuah herhmi thil zong tu an kalpi an tuah cuahmah lio a si. Le kan ralkap hmanh an lungdong hlan ah mipi lungdong kha cu keimah le keimah cun a si kho lo tiin ka ruah i keimah hmanh tutiang ah ka lungdong lo. Mipi hrimhrim cun nan lungdong hlah seh. A dong tiang kalṭi ko hna usih. Mi ram kan fir lo, mi ram ca tangka kan thaw lo. Mi ram ca ral kan tuk lo, kanmah Chin ram ca Chinmi lila kan holh kan ca kan venmi a si, kan biaknak kan venmi a si ti timi lungthin he dong tiang kan ralkap hna dirkam ko hna usih law pakhat le pakhat thazaang pe ko hna usih timi zong kha tuzan le chim chih ka vun duhmi a si. Tuchun atu zing tiang ah khan cu drone in ralhrang nih an ṭhuat hna i zanlei thawngpang he ka la kho rih lo. Zanlei thawngpang cu tuzan live chung si lo sile thazaang lei tu ah update khawh ka vun zuam te lai timi kha vun chim chih ka duhmi a si. Asiahcun thawngdang ka lut hna lai i sac ralkap nih hramhram mi ralkap ah an tlaktermi hna mipi lei 16 KNDO sinah an i fon timi thawngpang ṭha kan theih i ka chim cang bantukin tuzan ah kan ruah dingmi cu ralhrang pawl an thihnak le an sunghnak pawl kha kan zohṭi tuah hna lai. A ruang cu mipi nih Chin mipi tampi le Laimi, Laica relthiammi nih thawngpang nan theih ning cun sunghnak lawng te kha tulio nan theimi si. Lai keimah nih thawngpang ṭha le kha ka van i than pah ve hna lai i Karong lei nih thawng an thanh ning khan a rel ka van rel ko lai i a rel ka rel ah hin mipi zong kha nan lung a fiang deuh lai tiah ka ruah i a rel tu ka van rel piak hna lai i a dong tiang ngei kho van zuam ve tim ka sawm kam duh hna. Hramhram in nawlngeihnak latu sac ralkap hramhram in an rawt hna i Hramhram in nawlngeihnak latu sac ralhrang nih hramhram in an rawt hna i ralkap ah an tlaktermi hna minung 16 cu Karen Karen National Defense Force Defense Organization KNDO sinah an i fon kong Karen National Union KNU nih nizan June 21 ah 21 zan ah an thanh. Le cheukhat nih atu lio ah hmundang kadang kahdohnak a dai cang an ti. Kachin kahdohnak fakpi an kalpi, Karen an kalpi, Chinram kan kalpi. Cun le Rakhan zong an kalpi. Le Rakhan tang ah hin PDF, PDF Kawl ralkap tampi an um mipi lei. KIA tang zong an um, Karen tang zong an um. Cun CC he pehtlaimi NUG ralkap zong ceilak an um. Le a min picang deuh min pawl le a biapi deuhmi min pawl kha kan langhter caah a si. Mipi nan theih lomi hriamtlai kha ceilak an um rih. Raltukmi timi kha van langhter chih ka duh le a tanglei an pechammi Kawthang hrambunh Kalay ah 595 Battalion 5 in sac ralkap Wei Yan kum 18 Sa An Khan kum 21, Ne Lin Htun kum 30, Kong Min Thant kum 23 le Hthe Zaw kum 18 tiin an dihlak fawn minung panga cu a luancia June thla ni kua ah khan KNDO Battalion 3 sinah hriamnam chia in an i fonh. Cu bantuk ṭhiam in June ni 15 ah khan Phaukhong hrambunh Khamaya 53 Battalion in Ye Min Htun kum 23, Hthe Yaw kum 41, Aung Tura Thu kum 21, Aung Hteng kum 30, Caw Caw Naing kum 33, Eli Nawng kum 21, Zaw Myo Pin kum 28, Hthe Aung kum 37, Sethu kum 28, Htun Htun Oo kum 35 le Kyaw Kyaw Myo kum 20 tiin an dihlak fonh minung 11 zong KNO KNDF sinah KNDO Battalion 3 sinah hriamnam chia in an i fonh tiah KNU nih an langhter. Le atu minung 16 a fonhmi hna hi hriamnam he an i fonh mu. An taklawng kal i a rak fonhmi an si lo. Lam pechanmi cu atu bantuk in KNDO sinah aa fonhmi sac ralkap 11 hi anmah duhthimnak tel loin sac ralkap ah hramhram i luter a tongmi an si i ralhmai hmunram pawl ah kuat a tongmi an si hna. Hramhram i sac ralkap ah luter an tong a tongmi hna nih nan umnak hmun cio he aa nai biknak dothlennak hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak tuah cang u law a rannak in mizapi sinah an i fon dih cang u i fon dih cang u tiah Karen National Union KNU nih an thanmi ahcun an langhter chih. Le a tanglei ka van kal hlan ah ka van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun sac ralhrang nih hin hramhram in ralkap a tlaih i hramhram a lutermi hna le hramhram in ral a dotermi hna hin tampi an um. Hi pawl hi an duh caah a si maw tiah cun duh caah a si lo, hramhram in a tlaihmi hna a si. Le zeiruang dah ralhrang in a tlaih hna ti ahcun ka chim cang bantuk in khan atu hi sac ralhrang nih ralkap ṭha a ngei ti lo. Ralkap ṭha a ngeimi pawl cu Naypyidaw te pawl ah Min Aung Hlaing hei ti le ralbawi pawl an umnak a vengtu pawl deuh lawng khi ralkap ṭha le ralkap ṭhawng le ralkap fim deuhmi kha a ngei cangmi an si. A dang pawl cu pitar le ngakchia le tlaihchawmmi pawl lawng te khi an si cang. Le Min Aung Hlaing hi a ralkap thazaang hi a der ngai cang lihchim lo tein cu mu. Cheukhat hi cozah ralkap an si, cozah hriamtlai an si, an ralkap a dong kho lai lo, a thongthong an si tiin an ruah. Nan ruah. A thongthong an thi cang i a thongthong an hliam cang i a thongthong mipi ralkap sinah an fawn cang i a thongthong an zaam cang. Kanmah kan thi bantukin mipi ralkap pakhat a thi ahcun ralhrang cu panga an thi tawn. Mipi ralkap pahra an thi ahcun ralhrang pakul tikhan pakul an thi ahcun tlawm bik 30 sawma caan a hliam. Tikha thil kal dan si. Ralram ah cun mu. Le atu lio kan dirhmun ah mipi tlangcung hriamtlai hin kan sung lo. E a dong tiang mipi tu nih nan dirkam hna i nan kilven hna i an herhmi cio nan tawlrel pek hna cu kan ral hin kan tei ko lai tiah keimah The Chinland Information cu ka zum ko. Asinain kan ralkap hna mipi nih an dirkam hna lo ahcun kan sung te ko lai kha si. Pathian cu pakhatnak si nain Pathian zong nih lungrual a duh i pakhat le pakhat i support le pakhat le pakhat i backup kha a duhmi si caah kan lung a rual ahcun kan tei ko lai timi ka tuan le van chim chih ka duhmi a si. Atutan a zammi pawl zong hin nan thei ko. An duh i a lutmi an si lo. Min Aung Hlaing nih ralkap thazaang a ngei ti lo caah a der tuk cang caah a tlaih hna i hramhram i ralkap a ṭuantermi hna le lutermi hna si timi ca fiang. Cu lawng si loin Min Aung Hlaing nih atutan khuika ram Kawlram hmunpi i zoh tikah tanglei ralkap thazaang hi a ṭhawng ti lo. Kahdohnak ah cu tlangcung hriamtlai in an thah deng hna. Asinain Zack Fighter le Wethua drone ti pawl hriampi Min Aung Hlaing nih a ngeih caah hin atu tiang hi tei a harnak kha si. Le kan lawng dong lo cu kan tei hrim ko lai timi kha van chim chih ka duhmi a si. A dang ka lut hna lai. Longlong Longlong peng kahdohnak ah sac ralkap thi mi ruak pasarih le hriamnam pawl zong PDF nih an lak timi thawngpang ṭha kan theih ṭhan. Le PDF ah PDF hi phu hnih phu nan um. Local PDF a ummi an um i NUG tangah ummi an um ve. Le PDF zong ah hin phu phu khan um hna i tlangcung hriamtlai hi an tam taktak lihchim lo te maw an tam tuk. Kan Chinram huap lawng kha thil kan thei kan zoh caah a si. Ka chim cang bantuk kha Rakhan tang, Karen tang, Kachin Kachin tang ti CC tang hei ti PDF he pehtlaimi khi a pi cangmi hriamtlai phu he pehtlaimi hriam thei lomi kha tampi an um i mipi kan hnangam ding a si ko. Kan lungdong lo ahcun kan tei hrim ko lai timi kha van chim chih ka duh le thil sining kha tanglei kan zoh tu hna lai. Tenitarian ramṭhen Longdong peng Sipin khua kahdohnak ah sac ralkap a thimi ruak pasarih meithal zun khat le hriamnam dang zeimawzat zong PDF ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh kong Langlong Langlong peng Phakapha nih nizan June ni 20 ah an thanh. Langlong peng Sipin khua ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl cu Langlong peng People Defence Force LLPDF le ṭangṭi phu hna nih June ni 14 ah khan lu hnaw in kan kah hna i June ni 20 ah sac ralkap pawl nih hnu an piltak. Cu kahdohnak ah cun sac ralkap a thimi ruak pasarih, meithal zun khat le hriamnam dang zeimawzat zong ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. Cu pinah officer pahnih telh in sac ralkap paruk nih hliamhma fak ngai an tuar i ṭangṭi phu lei in ralkap pathum nih hliamhma fak tuk an fak tuk lo an tuar ve, tiah Langlung peng Phakapha nih an thanmi ahcun an langhter chih kha nan theih ko. Nifatin ralhrang an thi, an i hliam, an hriamnam chut an si. Le va langhter zei va langhter zeidah ka duh va langhter zeidah langhter ka duh ti ahcun atu lio kan dirhmun nan theih ko. Khi kan Chinram huap lawng khi kan zoh ca si. Hmun hmun kip ka kip ah ralhrang an sung ko, an thi ko, hriamnam an lak piak ko hna mipi ralkap nih. Atu kan Chinram cheu chikkhat ralhrang nih a kan nam i Falam hi Falam hi ti Falam ti zong ah Falam peng control lo cu mu. Falam khuachawn um le zeipi pan tuah kho lo. Tongzang kan ti. Tongzang an lak. Tongzang peng ah zeihmanh tuah kho lo. Mipi ralkap an um ko. Tongzang khua chung te lawng khi an hei um ko. Le khikhi lak khi an lak ko nain aw Tahchun ah Falam cu an lak CC zung CNO CNDF le ṭangṭi phun an lak zei an tuah kho ve lo. SAC ralhrang nih an lak zei an tuah kho ve lo. CNO CNDF nih Falam an lak lio ah Falam peng zei an tuah khomi um a um lo. SAC ralhrang nih Falam an lak le Falam peng zei an tuah khomi um um lo. Zeihmanh tuah kho Falam khua chung lawng khan um ko. Tongzang zong kha kha si thotho. Tongzang peng ah mipi ralkap lawng nih hmun an khuar dih. Cucaah tu lawlaw seh Falam khua chung kan sungmi hi Falam khua chung kan sungmi le Tongzang khuasung Chin ralkap nih kan sungmi hi lungdonak ah hmang loin a tang rihmi ah zeitin dah teinak kan hmuh khawh lai timi tu kha kan lung a chia hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Hmunkip ah kip ralhrang an sung ko. An lak te tikah lak ti tikah khin ṭha te an lak hnu i a peng ti pawl an lak chih khi dawh lak taktak cu si cu. Atu ah Falam va lak ṭung i Falam Falam peng ah zeihmanh tuah khawh lo ahcun sullam a ngei lo cu. An cawlcang kho bak lo cu tu ah. Kalaymyo lei dah ti lo cun lam an ngei lo ralhrang nih. E, mipi nih kan theih dingmi cu ralhrang nih Falam an lakmi he pehtlai in zeihmanh Chinram ah tuah khomi an ngei lo. Anmah kha khuachung ah an um i eidin tirawl khan pek hna le te khan cawlcang hlei ṭhu ve kha si ko. Cucaah kan lung dong hlah seh. Kan ral hi an sung an sungnak tampi um ve ko. Hmunkhal le kan sung ah hmunkhal le an ra sung ve ko timi kha nan lung ah um seh timi ka van chim chih ka duhmi a si. A donghnak an kal hna lai. Yangon ramṭhen thlali chung kahdohnak ah sac ralkap zakhat leng an thi, minung pali an tlaih hna i sakhan pakhat zong an lak timi thawngpang ṭha kan theih. Ka thawngpang ṭha te si ko. Ralhrang thlali chung kahnak ah zakhat an thi cu mu. Hmunkhat ah zakhat an thi ahcun ningkhat ah hin zeizah dah an thi hna? A tlawm bik zan 300 cu ralhrang hin Kawlram pi huap in an thi ti cu a fiang. Kum nga chung kan dothlennak ah tuak le ralhrang a thimi an tam bak ti nak cu a fiang. Thlali chung kahnak ah hmunkhat bak ah zakhat tlawm bik an tha cu mu. Sakhan an lak piak hna. Zakhat an tha hna cu 300 caan a hliam ti cu a fiang, 200 caan a hliam ti cu a fiang. Na meo hlan ah thongthong a ngei ko ralkap. Hmunkip ka kip ah hliam an kah hna, hliam an pu, an thi, an a fawi, an ap peng kha si. Za mipi nih khin kan sung tuk tin ruat hlah kan tai duh ko ti vun chim si ka duh. Thil sining tang le kan zoh tu hna kan zoh tu hna lai. NUG cozah Yangon region military hmunram chungah a luancia thlali chungah khan kahdohnak voi li voi nga tiang a chuak i sac ralkap zakhat leng an thi pinah minung pali an tlai hna i sac ralkap sakhan pakhat zong an lak khawh kong NUG hruainak tang i a um i PDF ralkap zungpi nih nizan June ni 21 zan ah an thanh. 2000 kum thong le kum 26 kum February ni khat in May May ni thum tiang thlali chungah khan Yangon Region Military hmunram chungah kanmah i i vennak i venhimnak voihnih rallam sialmi sac ralkap pawl rabaw in kahdohnak voihnih le sakhan lak kahdohnak voikhat tiin sac ralkap le tualchung mi hriamtlai ṭangṭi phu hna karlak ah kahdohnak voi nga tiang a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 130 hrawng an thi i minung 100 leng nih hliamhma an tuar pinah 40 kan tlaih khawh hna. Kaphnih karlak kahdohnak caan chungah cun sac ralkap pawl sinin MA pakhat, MA MA1 zun thum, MA11 zun li, MA MA4 zun khat, 5.56 kuanfang 796 machine kuanfang zaruk, RPG bom lungriat, RPG zunruk le chose mama zunkhat le zunkhat le hriamnam tam ngai zong dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kan lak chih khawh. NUG cozah runvennak vuanci zung tang i a ummi PDF ṭangṭi phu hna nih hin a lamkip in sac ralkap pawl pehzulh in kan kah cuahmah hna caah mizapi zong nih nan si khawhnak lam cio in pehzulh in na kan dirpi nak lai zong kan in nawl ko hna tiah NUG hruainak tang i a ummi PDF ralkap zungpi nih an thanmi ahcun an langhter chih. Le ka zong zeidah langhter ka duh ti ahcun nan hmuh ko thawngpang ka relmi pawl kha hmunkip ka kip ah ralhrang an thi, an hriamnam an chut hna, an tlai hna kha si. Le kan Chinram huap lawng zo loin Kawlrampi huap in kan sung rih lo, a kan tai lo timi kha langhter chih ka duhmi si. Nan lung dong hlah seh, a dong tiang kal ṭi hna usih timi tuzaan le kan thawngpang cu kan dihter. Afia God bless you all.